manda shanga mwe imota nini nyema na. Ndishani. Na mwe mume ngandi muri ka bali kola ali kubali ndi kweka mota nini kunyema nawo ai. Atoni kana ndesha. Ubango muri ka baba vai kuna kugaya. Kalambe munhu mota hai kono ni kanda ki munhu. Atoni kana makonde ese. Ngina ngukurti. Fire. Acha niseme in the name of rap. Ninene bila wori kwa sanii pumba. Nyamu na kili ila mnendekeza udakwa. Kuna wasanii hapa wote gay. Wani mnatunga nyimbo gani? Au kwenu sanando nini? Maana mnataja majina ngoma zenu hazina hekima. Kuta mastaa kumbe wapi Wemanga. Dai kaka moto na ugale. Tia nguka na ugale jikwa. Tang kurti hapa ndio kwa. Kurti vene vene kurti vene madadu via. Nangu na manyeshi. Na machine. Bate wa kwa ngodi dio kamule ngodi bila kurti ngodi nambe muno kondesha. Wena kurti au unendeze sina baba bata kujeni. Uminganje na shawa moto ingumi. Na manyeshi na kondesha ko nengu tamu kupita bende bakulu bangu nunu wakia dio pita bende wana shinwasa chumi baba. Shika ngandi nengu pangidina pita nguwena na nguleka pita kurti ndio apa nimwe kwangole kupare namba dido ande chima ndipita na vanhu kenga gwe bakumeni chana kenga wako konekana ngo ndishanga na meni kona kona mani sinu kuleka ngana tavita bulu tabuzena ndiye kenga ngutali wona wa munhu ngotanga ona mani moto panga manya ngona vako baka vadikidiko bakuleka baba haro ngutali wona ni wako ngokini wako unduito ne ngukishema nangu dogo nangu samani bana ngoiya una nami da shinwa sidi kubuluza chwako sinu manga mukana uli kutaka tende uno kwae wako mani muna mani lo mwongo Ngona ngoma na ngode ngode. Nakona ngoma na ngotwande chali wako leka moto nani man? Ngona la chotele sina ngoma. Toka hapa wako. Nani wewe? Toka pale asina kumuna maji. Hapa. Wewe kurti sawa hapa. Ana kurti na kurti dada ye nguleka ngukiwa. Hapa ngona shini cho wako. Ye wakuja kuja. Ngone ngoma kugonkonga na ngogwego wako. Moto bila katanga mankonga mwen. Mentumo nayo wako. Pulwenyo. Popote kambi wanaomenatia nangaranga. Popote kambi kukwate tunapasua anga. Popote kambi wanaomenatia nangaranga.